Hola, buenas tardes. Realizaré la evaluación de focos de auscultación pulmonar. Aquí hablaré de las técnicas de exploración del flujo del aire del árbol traqueobraquial. Este punto de la percusión, esto nos ayudará a evaluar el estado de los pulmones y de los espacios pleurales. En esto sabemos que el pulmón derecho se encuentra dividido por tres lóbulos: el superior, el medio, el inferior, y también por dos fisuras, por la aurícula mayor y la horizontal menor. El pulmón izquierdo que se divide en los óvulos superiores e inferiores por una fisura mayor oblícula. Mostraré la secuencia de cara posterior. Esto se encuentra con 10 zonas para ocultar, la cual se han señalado, como el 1 y el 2 lleva forma de simetría. 1, 2, 3, 4. La región 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Para ello se debe utilizar un estereoscopio, de ir escuchando los ruidos en cada uno de los puntos. La región 1 y 2 se refiere al segmento antiposterior. La 3 y 4 se refiere al segmento de aplicoposterior. 5 y 6 son segmento aplicoposterior. 7 y 8 segmento lateral. Y 9 y 10 segmento posterior. Seguimos con la secuencia de la cara posterior. También se evaluará con los siguientes puntos. 1 y 2 son segmento apical. 3 y 4 son segmento anterior. 5 y 6 son lateral, superior e inferior. 7 y 8 son anterior. Y 9 y 10 anterior. También realizaremos con el stetsoscopio